Siamo? Ah? E fai dei ricchi, eh? Aio Franco! Sei qua, sei qua. Niente a pressione! Sta avventando? Eh io, io. Dai, mo' tranquillo. Aspetta, oh, aspetta. No, vai, vai. Eh, tutti e tre, oh! Aio! Oh, fallo con la moto spenta! Oh! Vai, vai! Ma chi è? Dov'è Roby? Dai! Woohoo! Una figata! Andiamo? Dove? Ah, dai, subito al salire.